ya serikali ya kaunti ya Kisii yagenderete kwenekia buna ebirengo by'ekisemi byabere bigokiniwa anene asogosira abana bali bakorwa sechinga kitari kwenyara aseritkorya rero nigo MCB wa Diagesusu Anton Onkundi abagakora umurobere obwoko bwatoka chech basari ocyase aboroki wa form 1 na boigo aboroki wakorwa sech skuru cyo bundi jecho asentremo yoko basira ero kwenekia buna babere bakwegenderera bya namasoma bagokwana chinga kecho Ongundi nigabaga kugania okubwaterana kwa Bible asogosira abana kwenyorera kisemi asege tamkiro kyo kyabage kokerwa nagati ya Bible abo baba bakwesokya na kwenyorera chichekecho na watababuna babere bagokonyeka mono ekekogera nigo bagwetera amakongwa mange asokonyora chibesa eriyo kobakanira abana babo muri Keito Mildred Momanyi noroboti rwasobwagari magega y'umugavana bwe county ya Kisii Simba Arati uchaka umuruburi bwo kwena na chicheki chibasari abuli tkuligoro bono nigo chiwodi ao chigendete gwikirania umuruburi yo ase aba MCA bakwena na chicheki echo bunenchere yamo yogosira chisemi nigo bono omo MCA we wodi ya Gesusu Anton Onkundi aina na chibasari echo gochiase aborkiwa wetania chimya isano abubale ase kirasigia kianda amona vocational training centers ase bono aina kyabuna bale bonsi ba applyte e basari yo mbanyora checking kulia rero chuma na achire abananchi baachire ko chichekiga ntwatangase tegoro na twalro mogoko monena sengencho abantu bonsi pi bari ba applyte basari banyorire naenda abananchi mbabwato mogoko sana sengencho entunde ntanga niyo mwaka uri mutanga ntwarwete basari asenchererengia ne entunde ya kabere omwaka kabere na haro twarure form 2 form 3 na form 4 na bono finally twarure form 1 na VTC omwaka oyo enere basari yo mweri twarure omwaka gocha nturwe basari ende ya gatatu waigonigo akira omugavana mbuya ase okoene kyabuna aboroki wangonyora bale obokonyi obuwe basari ase aganirie ngane chikogenderera asamatuko alebusyo basari amaene bune county gwikira bone mitinye ye 20 twakoremeremo twatemere sana basari ye kurumega nja kabeiroro lakini ekere twatwara omugavana muya na into baraya batu achore tukabeke mitwamo tukairanie basari eli ya rusetigwo wono mona inchi agokerete nga emiremo yo mugavana amona ba MC bali twachoro nga mbuya turi asaba na inchi twarure basari basari yenenke naende nimanyete basari na bweta konye gokora school fees erire gali intwe igotoko sira sinini naende gotoko bachi besa asengencho yo gosira tigatubwaterane tosomya abana baito elinde mambya abana aba bache ko babagambi bache ko abantu abanene asebinyoro bito naende bache ko tokonya igorende ntogendere kurwe basari ene ya kabere twarure ya gatatu nero ya kane amone ya gatano ka kira toko chikokore tamu yeito igondoche nga okubwatarana no mugavana to Paul Simba Arati ndoche kwaletera matunda maya mo especially no nyamagendrando nsipi chipara Gesusu egemesete egati abali banyora echekiyo nigo bagokera egetambukire kyo ase bakambuya mono anene mono gocha ase omo MC obo amono mugavana bwe county ya Kisii jinago kire asomwesi migwito onyaje ko baga gotokonya buna intu abutorense tianya sa museseni asagutacha abagima bwae bogenderere omu MC oito egasi gwa kolege sugoti yerengia mono warentire chibasari chitarengo kororekana charorekanire igotwakoire pongesiana na Simba Arati Moses niwe ane mogendere momentu myake yende ermutu obisiga omugambi wake ngamwe mono umugapa no itatu nyure na ntu atore chibasari abana bitu form 1 na ntu bagendera masomo ombwato mwana ase school ya Nyakongo Boys ngwereneria omwaimusi oito mbia mono sengenja nyereko bagago consider konga epaseri pamoja na our excellence governor Simba Arati mwesi mi wito nale ogwereneria ngambia mono kiagera nandekera na apply to mwana form 2 na nyorete nande next round no turamonaye asa kubwatisi nandogendere gotokonya nguripotelia egetaseni kya Ndizi TV eleteliane Mildred Momanyi.